Entrée en scène de Vénus accompagnée de la cour de Neptune. Ceci est proprement matière de poésie, nous dit La Fontaine. D'ailleurs, je ne pense pas qu'on pût exprimer avec le langage ordinaire ce que la déesse parut alors. Voici la déesse de l'amour dans tout son équipage merveilleux, dans la langue toute de grâce de Jean de La Fontaine. C'est pourquoi nous dirons en langage rimé que l'empire flottant en demeura charmé. C'est vraiment écrit tout petit, hein, plus petit que le texte du roman lui-même, puisque La Fontaine y intègre moult vers, moult poèmes. Et d'ailleurs, La Fontaine dit que pour écrire les amours de Psyché et Cupidon, ça lui a coûté beaucoup plus de travail que pour écrire un poème. Or, ce roman est semé de poèmes. Donc, la déesse de l'amour, avec tout son merveilleux équipage, c'est pourquoi nous dirons en langage rimé que l'empire flottant en demeura charmé. Sans Triton, la suivant jusqu'au port de Cythère, tiens-toi qu'aime La Fontaine. Par leurs divers emplois s'efforcent de lui plaire. L'un nage alentour d'elle, et l'autre au fond des eaux lui cherche du corail et des trésors nouveaux. L'un lui tient un miroir fait de cristal de roche, aux rayons du soleil, l'autre défend l'approche. Palémon qui la guide évite les rochers, glauque de son cornet fait retentir les mers. Alors ça, c'est la prononciation ancienne. Hein. On va dire Palémon qui la guide évite les rochers, glauque de son cornet fait retentir les mers. Thétis lui fait ouïr un concert de sirènes, tous les vents attentifs retiennent leurs haleines. Le seul Zéphyr est libre, et d'un souffle amoureux, il caresse Vénus, se joue à ses cheveux. Contre ses vêtements, parfois il se courrouce, l'onde pour la toucher, à longs flots s'entrepousse, et d'une égale ardeur, chaque flot à son tour, s'en vient baiser les pieds de la mer d'amour. On va essayer d'enregistrer encore quelques pièces des amours de Psyché et Cupidon. Très très beau.